إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li fer eloz de bann ki ena konesans. Allah dir dan Koran, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Eski li egal selwi ki ena konesans e selwi ki pena konesans? "إنما يتذكر أولو الألباب." Sertennman, se bann ki intelizan ki pou reflesi. "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah li elev an ran parmi zot bann ki ena iman, ainsi ke bann ki ena lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann oulama kom bann referans. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, dan Sourat An-Nahl, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Demann selwi ki ena konesans Koran ek Sunna, si dan sa moman la ou pena konesans. Nabi Allah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "العلماء ورثة الأنبياء." Sertennman, bann oulama, se bann eritie de bann profet. Bann oulama, se nou gid ver le drwa semin. Le drwa semin, se Koran ek la sunna du profet sallallahu alayhi wa sallam. Me parmi nou, frer an Islam, kisannla ena lakonpetans pou konpran sa Koran, kouma bizin konpran sa Koran, pou analiz sa bann lalwa dan hadith, pou kapav deriv bann lalwa Islam, ot ke bann oulama? Allah subhanahu wa ta'ala finn met zot parmi nou kom bann eklerer, pou nou kapav diriz nou ver le drwa semin, Koran e la sunna du profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann oulama, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot sa kantite valer, a tel pwin zot diferans. Kouma Allah finn demark bann oulama avek lezot, "فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب." Siperiorite de bann oulama lor bann lezot, mem bann ki fer boukou ibadat, zot diferans, li parey kouma lalimier, lekleraz de lalinn, konpare a lekleraz de bann zetwal. Tan ki ena bann oulama avek nou, frer an Islam, ankor ena khayr, ankor ena dibien. Me le profet sallallahu alayhi wa sallam finn predir parmi le sign du qiyama ke lakonesans pou anleve. Lakonesans pou anleve depi ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kouma lakonesans pou anleve, frer e ser an Islam? Lakonesans pou anleve par lamor de bann oulama. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ولكن بقبض العلماء. Allah, li pa pou ras lakonesans sibitman, me Allah pou anlev lakonesans par lamor de bann oulama. Lamor de bann oulama, se enn musibat pou ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le premier, le plus grand alim de tous, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, lemond pa parey kouma li ti la. Me Lislam bizin kontigne. Mizilman bizin kontigne tan bien ke mal. Answit, bann kalif finn kit sa dunya. Answit, bann gran oulama, tel ke Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم ينتظر وما بدلوا تبديلا. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ke sakenn bizin kit dunya pou ale. E zot fini ale. Zot fini terminn zot mision lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Ena an atant de so dekre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou li. Mwa ou nou tou, frer an Islam, nou ena enn dekre ki Allah finn permet nou pou nou viv. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kan sa dekre finn ariv a so term, li pa pou dekal ni an plis ni an mwins, me le moman voulu, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran lavi de sa personn. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, bann oulama, se enn sekirite pou sa ummat. Bann oulama, se enn sours de benediksion pou sa ummat. Biensir, kan nou pe koz bann oulama, bann ki sinser, bann ki sur le droit chemin, bann ki لا يخافون في الله لومة لائم. Bann ki napa per konsekans, exsepte konsekans depi Allah. Nou pe koz sa bann oulama. العلماء الربانيون. Bann oulama ki viv pou lalit pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, frer an Islam e ser an Islam, kan nou tann nouvel enn alim mor, definitivman, li boulvers nou, parski akoz sa sitiasion ki nou pa kone ki pou arive par laswit. Kan enn alim mor, li boulvers nou dan lesans ke ki pou arive apre sa. Komie finn fini ale diran sa bann lane ki'nn pase, bann gran, gran savan depi Larabi Saoudit, bann gran, gran savan depi Lind, depi Marok, depi bann pei arab, e depi Lind, sibkontinan aziatik, Lind e Pakistan, de zour an zour, nou pe trouv bann oulama pe vinn rar. Kan ti ena de santenn, azordi nou kapav kont lor lame. A zis tit, kan nou pe koz bann oulama, pa bann pseudo oulama, non, pa bann ki pe pretann et oulama, me bann vre oulama, nou kapav azordi kont lor lame, trwa, kat. Alor, ki pou ariv nou, frer an Islam? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fini dir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fini dir ki pou ariv nou. E kom sample, nou Lil Moris, enn gro sample, enn bon sample pou nou kapav mezir, pou nou kapav konfirm Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so parol, ولكن بقبض العلماء فيتخذ الناس رؤوسا جهالا. Alor, dimoun pou pran bann jahil kom bann oulama. Pou pran bann jahil kom bann lider. Pou pran bann jahil kom bann lexanp. فضلوا وأضلوا. Zot pou egare zot mem parski zot pena konesans, me sa ki pli grav, zot pou egar bann dimoun ki swiv sa bann jahil. Alor donk, sa pou bizin arive, e ou pou trouv li de zour an zour pli vre ankor. Kan ou trouv enn dimoun ki pena konesans, li vinn enn lider, li vinn enn alim, li pe donn fatwa. E kan ou pou trouv, malgre so leta, ou trouv dimoun krwar dan so parol. Parski Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn koz manti. Alor donk, La, dan sa lemwa de Ramadan, nou ena enn gran savan, Imam Abu Ishaq Al-Huwayni rahmatullahi alayh, enn de bann gran savan de sa lepok. Petet, pou mwa personelman, dan lalimit ki mo kone, sa se pli gran savan ki ti exis dan sa lepok. Inn fini kit dunya. Kullu nafsin dhaiqatul maut, tou nafs bizin gout lamor. Allah subhanahu wa ta'ala baq, Allah tousel Leternel. Nou tou bizin ale, frer an Islam. Me nou, nou bizin prepar nou. Nou bizin prepar nou, frer an Islam, kouma nou kapav viv nou Lislam kan bann oulama pe vinn rar de zour an zour. Alor donk, sa nou bizin fer dua avek Allah. Nou bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so benediksion lor nou. Les kontign parmi nou, dan maximum letan ankor, bann dimoun ki ena konesans, ki kapav gid nou bann zenn, ki kapav gid sa nouvo zenerasion ki pe grandi, ki Allah protez nou fami, nou bann zanfan, nou bann tizanfan, ki zot pa tom bann prwa fasil pou bann sarlatan ki finn degiz an bann oulama, e finalman nou bann zanfan tom dan le move semin. Alor nou bizin toultan fer dua, e la se le moman, frer an Islam, dan sa 10 dernie zour, pou nou konsantre boukou lor invokasion, demann Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah subhanahu wa ta'ala. Demann dan ou langaz. Wa ma arsalna min rasoulin illa bilisani qawmih liyubayyina lahum. Allah pa'nn anvway okenn avertiser, okenn mesaze, okenn alim, exsepte atraver zot langaz maternel pou ke zot kapav konpran. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu ad-da'wa min qalbin ghafil. Allah li pa aksepte invokasion depi enn leker ki distre, li pa konpran ki li pe dir. Se pou sa ke bann oulama, dan zot mazorite, finn permet fer dua an kreol dan sijda, kan ou dan nafil, kan ou dan qiyamul layl, ou fer dua. Ena finn dir li makrouh, pa haram. Alor Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li pa finn dir li haram. Ena bann oulama finn met sertenn kondision. Alor donk, lopinion ki vreman, vedir ki pli apropriye, se ke ou pe bizin kominik avek Allah. Ou pe bizin dir Allah ou bann doleans. Ou pe bizin montre ou soufran dan ou problem. Ou pe bizin montre ou sinser. Sa leker la bizin vinn dan, sa dua la bizin vinn dan ou leker. Me dan ki langaz ki ou kapav tir enn dua dan ou leker pou ou konpran, exsepte ou langaz maternel? E sa langaz maternel la, le kreater de sa langaz la, se selman enn, se Allahu Rabbul Alamin. Allah li konpran nou langaz. Alor, biensir, dan sijda, dan salatul witr, ou fer dua, me bann dua ki ofisiel dan salat, ou napa gagn drwa fer li an lezot lang exsepte arab, parski li limite. Ou pa tradir Subhanakallahumma, ou pa tradir Subhana Rabbiyal Azim, Allahumma ghfirli, parski sa li limite, sannla pena diverzans bann oulama, lor la nou pa gagn drwa fer li dan lot langaz. Alor donk, nou konsey bann frer ki pe anvi vinn alim, aprann vinn alim, me pa res jahil, apre to donn fatwa. Ena boukou bann mounafik e osi bann kriminel ki kan zot koz ar ou, zot riye, deryer ou ledo zot donn fatwa e zot ridikiliz sa ki ou pe dir e zot pa kone sa ki ou pe dir la hak, ki baz lor Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala, alor, prezerv nou lor le drwa semin, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann oulama sinser, ki zot kontign gid nou ver le drwa semin, ki zot kontign fer nou disting ant le bien, le mal, ant hak avek batil, tank ziska nou dernie ler ki nou benefisie avek bann eritie de Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam e ser an Islam, dan se mwa de Ramadan, boukou tes pe ariv lor sa oummat avek lamor de bann oulama. Me osi, frer an Islam, ou'nn trouve ke Allah pa'nn koz kiksoz ki an plis ni an mwins. "Walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara." Zame zot pou satisfe avek twa, bann Yahoud e bann Nasara. Nou kone individielman, non, ena dimoun inosan, ena dimoun sinser, ena dimoun viktim. Dan tou relizion, ena bann bon dimoun. ki Allah evantielman amenn zot ver Lislam. Me nou pe koz dan le sans zeneral. ولن ترضى عنك اليهود, zame enn Yahoudi pou satisfe avek twa. Zame enn Nasrani pou satisfe avek twa. حتى تتبع ملتهم, ziska ki to swiv zot relizion. Allah pe fer ou trouv seki li finn mansione dan Koran, dan larealite, kan ou trouv linzistis ki pe komet vizavi nou bann frer e nou bann ser mizilman atraver lemond. Kifer? أن يقولوا ربنا الله. Zis akoz zot dir Allah nou Rab. Parey kouma Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li finn trouv kot bann moushrik Makka pe fer ditor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor li dir zot, كيف تقاتل رجلا يقول ربي الله؟ Kouma to kapav, kifer zot pe fer ditor enn dimoun zis li finn dir, ربي الله, Allah mo Rab? Alor sa se lennmite ki finn asiz dan leker de bann koufar, akoz ou mizilman, rien dot. Se pa akoz ou kouler prioriterman, se pa akoz ou nasionalite, se pa akoz ou ledikasion, non, akoz ou enn dimoun ki ou konsider ou Islam. Akoz ou ador Allah, akoz ou pe rod soumet o Kreater Siprem, Kreater sa liniver, selwi ki merit inikman li tousel ladorasion, akoz sa ki lennmite la finn kree. Ou'nn gete dan bann pei ki ti pe tap lestoma, ti pe dir tou pei barbar, se zot pli gran demokrasi, ki kantite linzistis pe fer avek bann dimoun, zis pou set rezon ke twa to enn mizilman. Twa to enn mizilman. Deport twa san okenn rezon akoz to non. Deport twa dan enn pei ki ti pe, kouma dir, sanpion de la liberte. Kot sanpion de la liberte? Mounafikoun. Lamerik sanpion de la liberte, Lamerik se sinbol de lipokrizi. Deport twa akoz to non Muhammad. Deport twa akoz to pavion palestinien. Deport twa akoz to finn abiy twa dapre Lislam. Deport twa akoz ki to pa parey kouma zot. Allah subhanahu wa ta'ala inn koz vre, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Mo ti ena enn mesaz a bann ki pe pran zot pou oulama, bann ummal, bann anfe, bann azan, degize an oulama, degize an douat. Pa zot mem zot ti pe dir ki bann Palestinien ki an tor, parski le 7 oktob, akoz sa ki Izrael inn kraz Lapalestinn. Zot ti pe dir sa dan zot bann kozri. Zot ti pe dir sa dan zot bann elaborasion. Me la, la, 2 zour, 3 zour de sela, inn koumanse pe touy san rezon. Ki Palestinien inn fer la, hein? Ki Palestinien inn fer? Inn rerant dan Izrael ankor? Inn retouy Zwif ankor? Inn port atint a zot sekirite? Inn fer zot kiksoz? Nanye pa'nn fer zot. Me akoz samem, nou ti pou kontan ki avan Allah ferm zot labous, ki zot res trankil. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn gard silans, li finn fer viktwar. من صمت نجا. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Selwi ki ena iman an Allah e le zour dernie, فليقل خيرا أو ليصمت. Ki li koz bon parol oubien li gard silans. To'nn fer dimoun krwar. Zot inn fer dimoun krwar. Zot inn kre konfizion dan latet bann dimoun ki nou bann frer e ser palestinien, zot pe pey le konsekans de zot prop lame. Fatwa inn tire atraver lemond. Me la, la, kouma nou explik sa? Pa'nn fer Yahoud nanye. Dan zot disan sa, zot pou touy ou. Dan zot disan sa, ou fer lamitie ar zot, ou rekonsilie ar zot, ou refer relasion diplomatik, ولن ترضى, Allah napa koz manti. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Zame a zame zot pou gard enn bon relasion avek twa. Zot pou gard enn relasion ipokrit avek twa. Deryer twa, zot pou pran enn kouto, zot met dan to ledo. Pa dezaprouv Koran. Pa rod fer pli diplomat ki parol Koran, ki ena dan Koran. Pa rod fer lizie dou avek Allah, saki Allah finn dir twa, to lennmi sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, أشد الناس عداوة. ولتجدن أشد الناس عداوة, to pou trouv bann ki ena plis lennmite avek twa, اليهود, bann Yahoud, bann Zwif, والذين أشركوا, e bann ki idolat. Alor donk, frer an Islam, sa se enn mosibat ki pe pas lor nou bann frer, nou bann ser. Ki nou kapav fer, frer an Islam? Nou bizin fer sa ki nou kapav, atraver dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver nou dua pandan sa bann 10 zour, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou trouv manifestasion de so pouvwar. Me selman petet ou kapav tom dan dezespwar. Petet ou kapav dir avek oumem, متى نصر الله؟ Kan Allah so ed pou vini, kan laviktwar pou vini? ألا إن نصر الله قريب. Kone ke laviktwar pou bann krwayan, li pou pros, li pou vini an tan e lie, kan Allah pou deside. Me selman, pa les media fer ou krwar. Pa les bann ki finn degiz zot an alim, alor ki zot bann azan, pa les zot sem lafreyer dan ou leker. Kone ke kan mousalman pe mor, kan bann Palestinien, Palestinienn pe mor, bann zanfan pe mor, bann ti bebe fek ne pe mor, bann madam ki dan zot vant ena zanfan pe mor, zis zot finn dir الله ربنا, napa krwar ki selman Palestinien ki pe soufer. Allah fer ou konprann zafer ki nou pa pe dir. فإنهم يألمون كما تألمون. Zot si zot pe soufer, me selman media pa montre ou. Parski nou Kreater inn koz vre li. فإنهم ليألمون كما تألمون. Zot pe sibir parey kouma zot pe sibir, kouma nou mousalman zot pe sibir. Si ou al fer enn resers lor internet, sa kantite depresion parmi Yahoud, malediksion pe tom lor zot. Depresion. Konbien poursantaz de lapopilasion depresion? Pa kapav dormi aswar, tromatize, gagn bann flashback, zot pa kapav dormi. Nou mousalman, nou ti frer, nou ti zanfan, ki'nn trouv bom, li'nn ne avek bom, li'nn grandi, li'nn ariv 5 an, li pe dormi trankil, malgre li'nn mor, li pe res san manze, e malgre li pena linz lor li. Me selman li gagn trankilite lespri. Par kont, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, فإنهم يألمون كما تألمون. Zot pe soufer parey kouma to pe soufer. Twa, to pe soufer dan enn fason, me zot soufrans pli grav, me selman bann azan zot media, avek bann ki finn pas pou predikater zot bann media, pa pe les ou retrouv larealite. Tansion ou al siport nou bann frer, nou bann ser palestinienn. Alor, zot pe pas par bann boukou problem sikiatrik, latet pe gagn problem, biznes pe ekroule, investiser pe disparet. Boukou bann popilasion zwiv pe kit Izrael, pe sove. Linsekirite, langwas pe trap zot enn par enn. E pardesi tousala, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, سنريهم آياتنا في الآفاق. Nou pou montre zot manifestasion nou, nou bann sign a lorizon. Konbien bann Yahoud pe retourn ver Islam? Al get lor internet, kouma Allah pe ouver lizie sertin bann Yahoud e bann Nasara par santenn toulezour. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Zot fer zot plan, zot konplote, e Allah konplote, le meyer de tou bann konploter, se Allah, so konplo li parfe e li pa inzis. Alor donk, frer an Islam, met ou trankil dan ou leker, ke pa krwar ke pou zot, zot an sekirite. Yahoud pe viv dan paradi, non. Zot pe sibir parey, me diferans, Allah dir dan sa verse la, فإنهم يألمون كما تألمون. Zot pe sibir, zot pe sibir bann problem parey kouma zot, me selman, وترجون من الله ما لا يرجون. Nou, mizilman, nou ena nou lespwar ki atase, agripe avek Allah. Nou agrip avek Allah, nou demann Allah, nou ena lespwar lor nou Kreater Siprem, ki li donn nou trankilite, ki li fasilit nou, ki li donn nou paradi, parski lavi, li efemer, li tanporer. Savedir, lespwar ki ena dan le krwayan, dan nou bann zenn Palestinien, Palestinienn, dan nou bann ki aze, dan nou bann zanfan, zot ena lespwar. Kan ou trouv enn tifi, Allah so parol dan larealite bizin trouv manifestasion kalam Allah. Kalam Allah, se pa poezi sa. Kalam Allah, se larealite. Kan ou trouv sa tifi la, li pena enn lipie, kan pe interview li, li dir koumsa, mo lipie dan Jannat, inshallah, mo pou al zwenn mo lipie dan Jannat. Sa se lespwar ki ena dan leker enn krwayan ki ena iman. Samem bann zanfan ki ou pe dir Muslim Brotherhood, bann bidati la la. Get zot iman dan Allah. Ou pe dir zot bidati, ou pe dir zot extremis, ou pe dir zot, get ki li pe dir sa zanfan, ki kalite tarbiyat, ki kalite so iman pe manifeste. Wi, so lame, so lipie inn al dan Jannat, apre li pou al zwenn so lipie dan Jannat. Sa se iman. Sa se taqwa. Sa se lespwar ki enn krwayan ena lor so Kreater. Me sa bann la, khasirat dunya wal akhirah. Pa kone kot pou galoupe, zot inn perdi dunya, zot inn perdi akhirat. Alor donk, frer an Islam, dan sa bann zour ki pe vini la, frer an Islam, lev ou lame dan qiyamul layl, dan witar, dan ou sijda. Pans nou bann frer atraver lemond, pa selman dan Palestinn, me dan Lind, e osi dan lezot pei, ki kantite boykot, ki kantite inzistis pe fer, bazan lor enn sel kiksoz, an yaqula rabbuna Allah. Zis nou pou dir nou Rab Allah, alor zot pe sibir linzistis, alor nou protekter se Allah, nou protekter se Allah, ladelivrans vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign gard lespwar, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, avan nou mor, li fer nou trouv enn parti viktwar de bann krwayan lor bann infidel, lor bann mekreyan, lor bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver lizie bann inosan parmi zot, ki Allah fer zot trouv laverite, ki Allah fer zot trouv lalimier de Lislam, ki Allah gid zot ver sa kominote. Nou isi parey, frer an Islam, nou pratik nou din, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou madam, nou bann zanfan, e protez lakominote, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله." Fer travay, fer zefor. Le zour di Qiyama, Allah pou verifie ou aksion. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou get ou bann aksion, parski li, li pou verifie ou bann aksion so oummat, li pou get aksion de so oummat. Alor donk, nou tou bizin travay dan le semin pou fer kapav, pou fer Lislam al de lavan, frer an Islam. Nou bizin travay, fer zefor. Nou bizin fer nou maximum pou nou bann zanfan. Pa zis pans dounia. Pa zis pans ki ou zanfan pou gagn pos travay, li pou gagn bouse manze. Sa inn fini ekrir sa. Sa inn fini ekrir. Me selman, wi, nou bizin enn bann zenes ki grandi, ki demin, kan bann ansien pe ale, nou santi, kouma dir, zot an sekirite. Dayer, premie parti inn fini ale, nou bann granparan pa res boukou. Bann ki lor 80, 90, tou pe ale. Sa bann dimoun ki nou, kan nou ti ankor zanfan, nou trouv zot, kouma zot finn viv. Zot finn viv dan ibadat Allah. Zot finn viv avek zikrullah. Nou pa pe koz enn dimoun, nou pe koz bann dimoun ki si dan nou lepok, zot ti aze, nou ti ankor zanfan. Ki nou'nn gagne, ki ankor souvenir ki nou ena dan nou lespri pou sa zenerasion ki pe ale, fini res enn de parmi nou, se ke sa ki nou finn ena kom souvenir, ki zot ti pe vinn salat Zohar 11 er lematin. Zot ti pe vinn salat Zohar 11 er lematin. Asar 5 er 15, zot ti pe vinn Asar 3 er edmi. Sa souvenir ki nou ti ena pou sa bann dimoun ki finn fini qada nahbahu. Zot fini terminn zot mision lor later, zot retourn kot zot Kreater. Kan nou trouv zot sa vie nani, kan li pe marse, li ena enn tasbih dan so lame, li pe fer zikrullah. Kan ou trouv enn lot vie dimoun, li pe asiz devan so laport, ou pe panse li parey kouma nou get tou dimoun monte desann, dimoun ki gagn drwa, ki pa gagn drwa, me non, kan ou koste ar li, li pe lir, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Alor sa bann zenerasion la pe disparet, e petet, posibleman akoz zot ki sa pei la ankor ena dibien ladan. Petet par barakat de sa bann zenerasion ki pe disparet, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn anomali lor later ki zordi dan Lil Moris napena ni siklonn, ni nanye, ni maladi, ni lager, ni problem. Nou ankor, vedir kan nou konpar nou avek lezot, be alhamdulillah, faver Allah subhanahu wa ta'ala lor nou. Frer an Islam e ser an Islam, get figir ou zanfan. Get figir ou zanfan kan ou al lakaz. Figir ou ti bebe ki fek pran nesans. Figir ou ti zanfan, ou tifi so zanfan, ou garson so zanfan. Dan 20 an, 30 an, ki kalite sitiasion pou ena dan Moris? Eski nou pou ankor parey? Eski nou pou zwir sa sitiasion ki nou, nou finn zwir oparavan, oubien sitiasion la, li hopeless, vedir grav? Pou ki nou fer sa kontigne, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin prepar apartir azordi mem. Nou bizin prepar nou bann zanfan. Fer nou bann zanfan vinn bann bon mizilman. Fer nou bann zanfan ena respe pou bann gran. Inkilke le respe dan bann zanfan. Sa enn kiksoz ki pe disparet e se labaz de iman. Kiksoz ki pou pli lour opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Husnul khuluq. Pena nanye opre d'Allah ki pou pli lour exsepte ke, vedir bann bon manier, akhlaq, met akhlaq, vinn le model oumem. Nou tou ena mankman dan nou, dan nou langaz, dan nou konportman. Amelior ou pou ki ou donn ou zanfan lasans pou li grandi, li vinn enn bon model, li vinn enn anbasader de Lislam par so akhlaq, par so konportman. Sa ki pe ariv nou les a dezire. Sa zenerasion ki pe fer dezord gramatin tanto, pe diskite, se pa bann dimoun ki pe donn bon lexanp, pe inspir dimoun pou retourn ver Lislam. Me nou bizin sanz sa, nou kapav sanz sa. Bann dimoun ki pe fer erer par fer komanter, mo konsey zot kom enn frer. Kom enn frer, mo pe dir zot, bann zenn, aret fer komanter lor Facebook. Akoz Allah. Aret fer komanter net. Ou kapav pran sa kom enn form de ransegnman. Rezo sosio, ena boukou informasion. Wi, rantre, rod bann informasion. Ekoute, obzerve, get bann esanz ki ena avek bann dimoun ki edike, ki bann oksidanto kan zot pe koze. Benefisie avek zot konesans, me ou pa comment. Aret comment, ou pou trouve 75 % nou problem ki nou pe gagne pou diminie, aret fer komanter lor Facebook. Aret fer dawa ou. Vinn enn da'i lerla ou fer dawa. Pa fer dawa kan ou pa enn da'i. Napa fer dawa kan ou pa enn da'i, parski ou pa kone ki bon e ki pa bon. Ki bizin sirkil lor internet, ki bizin pa sirkile, ou pa kone. Alor donk, fer atansion, les dawa pou bann dimoun ki kapav fer dawa ou fer ibadat. Grandi, vinn enn bon dimoun, vinn enn intelektiel, vinn for kom enn biznesmenn, vinn enn dimoun pie. Sa sifi pou ki sa Islam, so sitiasion vinn meyer. Alor, lavi, frer an Islam, li kourt. Nou tou nou anvi fer travay. Alhamdulillah, nou pe esey, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn bann ki finn sponsor sa travay, nou pe fer enn konplex islamik. Alor, nou inpasian parski nou pa kone kan nou pou mor. Nou espere ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa privilez e donn bann frer ki pe kontribie privilez ki nou trouv fri de sa proze. Nou fer dwa ki nou trouv fri de sa proze, e sa se pa enn kiksoz monopol. Fer bann frer, fer bann travay ki demin, dan 20 an, 30 an, nou fer enn nouvo zenerasion, avek enn kalite, enn lot kalite mantalite, avek enn lot kalite nivo intelektiel, enn dimoun ki ena spiritialite, enn dimoun ki ena fitnes dan so lekor, e enn dimoun ki ena osi bagaz intelektiel. Nou rev sa kiksoz la e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi. E touzour, li bon kom transparans, alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yashkurullah man la yashkurun nas." Nou pa pou rekonesan vizavi Allah si nou pa rekonesan vizavi dimoun. Nou rekonesan, nou remersie tou bann frer, tou bann ser ki finn kontribie, ki pe kontribie, ki bizin kontribie dan sa proze la. Alhamdulillah, kot nou sorti lor enn terin ki pa pou nou, li finn vinn apartenir a Iman Foundation, inn fouye, inn fini fer floor, la pe fer dal, inshallah, dousman, dousman nou pe ale, sof ki nou res insan, seki nou per, atansion, nou pa resi viv, nou imin, antan ke imin. Alor nou demann zot, inshallah, fer, met enn zefor ankor, ki nou terminn sa proze la o pli vit. Nou terminn sa proze la o pli vit, bann frer pe stand-by, ki nou finn kontakte zot pou kapav travay pou nou bann zanfan, pou nou bann tifi, inshallah. Alor, avek zot dwa, avek zot kontribision, avek zot sipor moral e osi dwa, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala nou met enn target, sa lane la, nou bizin, inshallah, koumans travay dan sa trwa nivo la. Koumans form nou bann zanfan, fer zot vinn bann vre zom ki pou konn ki apel lazistis, ki pou konn, vedir, ki apel kouma viv lor later, pou vinn enn bon vwazin, pou vinn enn bon paran, pou vinn enn bon epou, e osi pou kapav defann so relizion an bonn sante. Nou pa le dimoun ki dan delinkan inn soule anba laboutik. Nou pa le dimoun ki inn fini tom sek dan pon, inn fini, vedir, overdose. Non, nou le enn dimoun an bonn sante. Nou pa le plis ki sa, nou. Nou le ki nou pou donn zot, inshallah, vedir, loportinite pou zot gagn lasante, pou zot respir lasante. Kan get zot, alhamdulillah, bann dimoun an bonn sante. E anmemtan, nou le ki nou trouv sa bann zenn dan masjid pe lir Koran. Kot dimoun lir Koran dan masjid, frer? Pa ankor fini. Nou bizin retravay lor la dan tou bann masjid. Ki dimoun vinn boner, omwin 15 minit lir Koran. Ki dimoun apre swalat, li lir 10 minit avan li ale, kouma ti dan nou lepok. Mwazinn bizin atann demi er tan apre swalat Isha, dimoun pe lir Koran, apre li pou sorti. Nou anvi reamenn sa bann kiksoz, sa bann pratik ki'nn disparet. Me osi, frer an Islam, nou rev se ke tou medsin kapav vinn enn dai. Nou rev se ke tou sa bann avoka enn dai. Nou rev se ke tou sa bann intelektiel, pa zis zot intelektiel, zot vinn vreman bann anbasader de Lislam, kot zot kapav koz din, explik din pou zot e pou lezot. Sa se enn rev, me selwi ki fer rev vinn realite, se Allahu Rabbul Alamin. Nou fer dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer fasil. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.